Да, вот вам, чтобы мы не с пустыми руками. Элькун тӧролэсь кузьым корка пыроназы. Улын Юри гуртысь Егоровъёс улон юртсэс гуртэз азинтон федерал программая висъям субсидилы пуктӥзы. Семья фермер хозяйство возе. 29 гектар музъемез гыре-кизе. Гуртъёслэсь скалъёссылэсь кыскем йӧлзэс люка но продукци поттэ. Тазьы переработкаен, шуом ини, выриськом ини, 1004 арысен ини выриськом. Азьло закупать-то вал йӧлэз, сэре дугдӥзы закупать-то, мне кытчы карыны луиз, и пришлось придумывать выход, мар-а. И со дырысен кутским, сэре всё дальше и дальше, и всё, ум ни отысь потны. Но одӥг сюлмаськонзы: продукцизылы сертификат кулэ. Элькун тӧро югдурез эскерыны оскытӥз. Улын Юриын туннэ «Спортивное село — здоровая нация» бадӟым праздник ортчиз. Со выль воркаут площадкаез усьтонлы сӥземын вал. Урам гимнастикалы инты «Трезвая Россия» федерал ӵектос улсын лэсьтэмын вал. Программаез кылдытӥсьёс оскытӥзы, таӵе площадкаос элькунысьтымы вань ёросъёсын но каръёсын пуктылозы шуыса. Праздник улсын ГТО-ез сётонъя тест пыр потыны быгатӥзы вань мылкыд карисьёс. Вераны кулэ, ёросын сыӵеос ялан йыло. Пӧлазы 6 арес пиналъёс, озьы ик 70 аресозь арлыдоос но. Кутским ке, одӥг-кык адямиос вуылӥзы, каллен ужаса, пропагандаен милям, туэ августэ выполнять карыку ини, 50-лэсь трос адямиос вуизы выполнять карыны. Тани сентябре 50 выполнять каризы ини, и тани 28-тӥ куартолэзе милям тоже 50 адями уже заявка сётӥзы ини. Улын Юри котыр ласянь азьмынӥсь гурт, пусйиз Элькун тӧро. Татын тазалыкез утёнъя, юонэз, тамак кысконэз, наркотикез алонъя усто уж пуктэмын. Тунсыко малпанъёсын уло фермеръёс, нимаз хозяйство возисьёс. Нош со дыре 2013-тӥ арын пуктыны кутскем выль школа юртсы йылаз-пумаз вутытэк сылэ. Та дыре одӥг компаниен кенешонъёс мыно, шуиз тӧро. Лэсьтӥськон азьланьтӥськоз элькунлы но компанилы пайдаё луись кусыпъёс кылдӥзы ке. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.